Alright. Yeah. Ando ase asotegerete omwancho omotegereri bono iga yaikire chingaki chiria yaikire chingaki chiri nabatebetie banasungusia ndani ya nyumba ase egento ekenyi kabisa egento ekiya ndero togokiareka ndero tokogechaki ndero tokogezundua upya in fact mbono tokonye launch album eye korokwa ng'a Chebiose hihi. Abanto bande barakoboria aya agasongo, Chebiose, Chebiose ng'o ng'o naki bono ogocha na erieta Chebiose? Eh, agasongo akayia korwa Sarage Inyaramba. Nokare igaa. Karibu sana ritang'ani. Naki bono ogocha na erieta Che- Chebiose iga? Ne style nero ya kivyake. Ehe. Chebiose. Obo nobotuki boria togokora ase Gusii yaito. Right. Igoro y'abanto aberori. Ehe. Ya, ya, ya. Okay. Nakwariginirie ase estudio yaito ya Kisii FM 94.1 tari ritang'ani riao gocha iga iga. Tebia abategereri boka aye bweka omonyene amarieta ao onsi pi buna ogotogigwa na onsi pi buna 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 kwarogetwe na abaibori bao. Ase ritang'ani tiga ndarairanerie amashabiki a Kisii FM, amashabiki y'ebandi yaito ya Sungusia na Kwasa Internationali, Yes. ng'a mbuya mono banyarire gotorenda toike rituko ria rero. Right. Ase amarieta ane aria ekebande, igo nkorokwa Joseph Onyari gose Nyakweba. Okay. Nyakweba igo rire erieta ri'esokoro, Ehe. seito ere gosaragia enyaramba aaria, Ehe. ase nkona konywa amachani asang'anyi. Agasonga akaiya. Yes. Namanya gochia erio okoriera, Eh. tari erio okoriera ase obobe, Eh, eh. rikorokwa buna kwasa kwasa. Riegasi. Riegasi. Kwasa kwasa. Yes. Ekero erieta ring'o okobagete? Erieta eri nabagetwe kinde primary ngotera amatera ya esukuru. So bakateba ng'a riria kanda bong'one asoka na kwasa kwasa kwasa. So I went with an article ko present ase amatera a drama. Eadichitikete egantebia ng'a etype ekwareta iga tegotoka kwasa kwasa style tegotoka iga iga. So abana bakandoka ng'a kwasa kwasa rero noyo arenge nomosiki oye. Kwasa kwasa mpaka bono iga. Igo kwasa kwasa riachagete kore Kare, kore kore kare, esukuru. Kerasi isano kwanza. Ah, Yeah. nkare sana. Nkare sana. Right, bono eh, eh, goikera bono iga Mm. ah, sungusia naki egenderete ritang'ani? Sungusia iko imara. Yes. Ah, Kwasa International iko imara. Right. Egento ekenene nkeri ng'a tufanye kazi. Tufanye kazi. Yeah. Right. Mbuya mono sana. Tata ebinto ebi rende mwaregete tata ebinto ebi mbire ebikong'u. Yeah. Abamura nabo barankorwa bare amang'ana. Now, now before before tutarachi koigwa korwa ase onde, I want to hear from you first. Yes. Eh, eye bono eye Chebiose, Yeah. ealbum eye enyise, Yes. etaraigweka naende yaigwekanete maa for the first time. Yes. Chebiose, ah, nsungusia gose nkwasa kwasa gose ne ko- Iga ere combination. a combination. Lakini iga ere sungusia feat kwasa. Oh, Yeah, yeah. Sungusia featuring eh, Kwasa Kwasa. Yeah, yeah. Oh. Job. Yes. Tata mbuya ore? Mbuyande kabisa. Mo- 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 Mosubati tata naro ororo ng'ori bono gaki mosubati ki ori bono igoro oyonde naki bono aah naki masi weekend nainyoire. Masi weekend tata agwanchete sana. Omanye mpaka nga nanya komanya ng'a nobwate nyenya mpaka agachi korigereria ebicha nkanye zoom ngacha mbwane mboro nagopimire nanye nobwate Agwanchete sana masi weekend. Ekero twagete igoro nkoboria abanto naki kara karantebia ngo naki egento eke abamura naki bakorete, na ime okobarekebisha. Bagateba tata abwo mbanya korekebishwa. Bono masi amagete ng'a kwanza omomura nare iga abwo tata obwate enyenya iga kabwatire egito eki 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 kia gati, omomura ki oyo obe mbu job gose nere okobua ngochi korigereria kumbe nobwate enyenya tata. Naki omwana o baba? Mbuyande kabisa. Naki ogendererete? Kabisa kabisa My ndi buya. friend let me tell you, Okay. nimaete kwabugire chirhythm, Aye. I know. Mhm. Kwabugiri na na twai naigure chingero chiao ekori chikwabugire rhythm, but ase eye Okay. monene uliamka vizuri. Asante, Obomaene. asante. Engero nero nko nkonyora ande gose engero ki eria yarenge gose nere eyacha ebiose, aah oteregete tata benga igoro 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 ebinto biria buna bi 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 bitake. Ng'o okobundisete egita aye bono karate otebie aba? Egita naegerete korwa ekanisa. Kare Oh. kare sana ekero narachire ekanisa, Yes. egita mbiarengeo, Ehe. nabo twachagete onye koegera ekwaya aka ake iga. Oh. Onye namanyire igo. Igo na egita egita na ekanisa kwaegerete? Ekanisa nachakerete. Iso sokoro yao onde naro ore kobugia? Sokoro yane akabuirie obokano. Makana aria akare. Ee, aria akare. Igo amanyinga naro. Naro. Batebie boka bono batebie amarieta ao onsi pi bono abategereri baria ogategererete. Okay. Nase inwe obatebire ere abande mbakomanyete. Ase amarieta ane nkorokwa Geoffrey. Geoffrey. Onyancha Mayenga. Geoffrey Onyancha Mayenga. Aye namarieta ane yekebande. Ehe. Bono, lakini abanto abange bamaete na Job Mayenga. Job Mayenga. Yes. Gose nonya ninche nende naigwe Geoffrey. Eh. Job Mayenga erio, Eh. eriacha onsongo mbagete by the way erieta eri. Onsongo marehemu. Eh, ekero nachagete omosiki nario arimbagete. Ehe. Bono rikabererania igo. Bono, Okay. kigwachakire rende kwarenge ekwaya, Eh. kwarenge ekanisa, naki rende gwacha gwajoinia omosiki naende bendi ki gwachagete entang'ani? Inche nana kobugia epande eng'ao, Eh. otatiga sungusia. Kai, ng'a ng'o okorusetie ekwaya? Etwarenge gochika etware korekodi etierio. Ehe, tierio suneka. Ee, Ebo. etware korekodi etierio. Amatera. Ee, amatera a Nyasaye. Kwaya ki? Nyansanda. Nyansanda. Ee, ekanisa yaito. Ehe. Rituko ritang'ani nasoete estudio iga etierio ngasanga Momanyi Kenyatta noo arenge, Ee. Siko Gichana, Ehe. Makambo, Ehe. na Siko Gichana. Ehe. Barenge estudio iga abwo timanyeti inki bare gokora oo. Ee bono. Bono bagasoa bakana tokorekodi, buna barora ngochia ase eritimi, Mhm. bagantebia ng'a yaa oche oche toragotaria. Ee bono. Ogochia kogenda ngontaria bare bakang'irerania igo. Bagotebia bugia iga. Nkaansa kobugereria omosiki igo rioka. Okaigwa ng'a osoanire gochia ime. Ee bono. Eh, eh, chi chi CD chiria mwarekodetie ase ekwaya no nobwate mpaka bono mpaka rero iga? Ee nchire nyomba. Oche oche otoe ntoigwe buna kwabugetie erithimu eyio korwa ritang'ani. Nabo nkorete. Volume ki gwaikerete Sungusia? Sungusia inchoinereti volume eight. Volume eight. Lakini nkare lakini ogocha okorekodi kwane gochakerete volume nine. Volume nine? Eh. Volume nine nereri? Tom Sagwe. Tom Sagwe. Kiabotagirasi Makambo. Dagilasi nomwana o Makambo. Abwo noo nachoineretie. Oh. Eh. Erithimu eria okonyiaka rioka gochia moino. Eh, ngatema rioka gochia amo. Mbanto ki kwanyorete oo erhythmist ere ri kwanyorete ororo? Macho aino orenge oo. Macho aino, macho aino ning'o? Elias King'oina. Oh, King'oina. Eh. Elias King'oina nomogaka oria bono oria obwate nyenye? Gose noro oria? Omogaka oria okabaire omontere bwe bwe education. Oh. Eh. Naro? Noo are, lakini aye tagatiga omosiki Eh. ere ekanisa are. Oh. Eh bono. Okay, bono ere gwa gwa nere gwasoete okamobwatesia. Eh, nkamobwatesia. Ehe. Mm. Right. Thank you so much. Now, Chebiose, Chebiose, naki bono mwabangete bono mpaka moga mokaroke mokaroka ealbum eye Chebiose, why? Why Chebiose inki motanyerogete ebisanga, ekiagera enge engero nere korwa ebisanga, inki motanyerokerete ebichenchanga, inki motanyerogete ecollege ya Sungusia, ekiagera chisani echi chiro, why Chebiose? Omanyete omanyete, intwe buna kawaida ntwana kong'ainereria. Eh bono. Ntogwansa korokwa omosubati okorokwa buna Naomi tomotere tomotere Naomi nomobe. Eh. Ochie biose oyo nchie biose akorokwa. Eh bono. Eh kemunto. Onyari bare. Chebiose nerieta riegesigisi. Erieta riaye kabisa. Alright. Ase engero entang'ani ase album eye nengero ki? Ah, Etang'aine igoro. ase engero etang'aine timanyeti gose kwayenyorire. Yes, nachinyorire. Nachinyorire nimbwate chingero gaa so far mbwate chingero five. Ekorokwa abasani abangwana. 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 Yes. Abangwana tindanyebeka iga iga gokora ng'a ni goyo tindanyerusia korwa ase na natomeretwe korwa. Yes. Mbwate iga ecollege ya Sungusia ngatwara Chebiose ngatwara Ebisanga ngatwara Bichenchanga ngatwara Nyahanga. Bichenchanga tiga naro torakanye Bichenchanga. Toraka Bichenchanga. Toraka Bichenchanga toigwe ng'a Bichenchanga naki bigochenchanga biche Bichenchanga igo bono ng'a inki? Bichenchanga igo. Ebinto ngochenchia bire. Bichenchanga na ekeruya. Ah! Sungusia naende twachire Kwasa kwasa naende twachire Amang'ana torabatebie moyaigwe buya Ebinto kende gatwe namagega Yaani ase ogocha kera omoerio noreo. Wa! Nabo bire igo. Uuwi! Ebinto ebi nebikong'u, egento eke negakong'u, bichenchanga. I love that. Ng'o obugetie esoro? Esoro John Makambo. John Makambo. Aye bono mwamoira. Ye forum iyi at least. Ngai mwaire omogaka oria ogo okobugia ng'a Noare nkogwara. Eh, gochare iga. Eh, akamura karia kare kobaga gari chikonu chiang'entire nabwo kagenderete kobugia ekonu Nicholas. Nicholas mbiore. Nicholas nyakundi eduramu baba eh, chukari biaga iga kara kara amachio batebe kare iga toraba aye kwanza gwachagete kobugia chikonu ko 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 kore ko kore primary obegete ekenyansa mpaka bono nkwa nkwatotebeti bwairire buya tata nyakundi. Bwairire monyo. Igo toranora. Tindi konora. Ase ki? Imanyeti. Karibu sana Kisii FM emerongo kianda na enye geto nene. Asante sana. Yes. Amashabiki a Kisii FM onsi. Ase mwabeta, Yes. nabakwanire, Mhm. mashabiki a Sungusia, Yeah. mashabiki a Kwasa, Mhm. abasani baito bonsi, Right. nabakwanirie, Mhm. karibu ase omoroberi oyo marogoba komo komo. Mpaka engori. Yes. And I can tell you for free ntabwati bwoba, siku hizi gwachenchire, gwachire ekieni. Au. Nki eke okare kori tata? Like seriously, aye Job, Yes. ndimo kare omomura oyo tata origientire. Omwana oyo gesa gesa management echenji ye eband, Ehe. rero mbuya are. Are buya. Are buya, rero ako rero nonya omogoko oye oche oiche. Ochakire gokura tata onsere mapema titorakora egepindi. Yes. Now, eh, narora gochaka gotera. Yes. Oko okarwa chikonu ogachaka naende gotera naende sometimes kwabua chikonu ase engero eye noterete gose ne chikonu chiokobugete? Nterete Ehe. na kobugia chikonu. Oterete na kobugia o tiga ndakoboria, oterete otenenete ogatera ogakora okamanya kobugia chikonu gose okobugia chikonu gogotera? Nkobugia kingotera. Naki bono ekonyarekana tata ekogera nkorora amagoro oko onsi ngokorora ore gasi ekero nara gopimerwa ekero kobugia chikonu. Okogoro okwo gwa okorio ogoaka tung tung tung, okwo gwa okobee ng'a esita amabati naro ase okorabwatoke esita eria gete, amaboko ogenderete gochanga tatatatatatatata naende na omonwe naki okonyora ribaga naki ecombination ekoba mpaka omonwe obwate amang'ana kwagenda na eritimo eywo mpaka gwatera aa, naki ekonyarekana? Eyio ne esabu. Kai. Esabu ogoaka. Ehe. Nabo ing'o okorundia egari, Ehe. ogokwana na esimi, Yes. obegete eredio egari otegererete, Ehe. origeretie eside mirror. Right. Yes. Naye oterete sauti ya pili abwo? Yes. Oh my. Bono aye tata tiga ndarakoborie, aye nkwambu nkwa nkwamanyete kobugia chikonu korwa primary. Yes. Bono iga ng'o kwabundisire kobugia chikonu? Orayetogerie otebe ng'aki inche nimbwate kichana gete nainche ngonya koegeria ake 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 oisire kobwata. Naroro. Naroro. Eh. Omoke gose ba bachakire koyia babeire. Nkoyia are. Ng'a ng'a are koyia. Nkoyia are. Okay. Akorokwa Enock Bosire. Enock, oh Enock orire ekebe. Yes. Alright. Nkonya koyia are. Nkonya koyia are. Eh, estyle yokobugia chikonu, estyle yao okobugia chikonu enge nkorora buna enga buna ya aba aba abacongolese, yeah, ng'a ng'a aye okoegereti kobugia boigo. Ekiagera kawaida onye eria esukuru kware buna tung tung tete tss, ng'a okobugeti ng'a okoegeretie aye ng'a tararatatatataratata estyle eria ya ya esebene. No, tari onde ong'egereti, amasoesi. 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 Yes. Nkoenda nagora ecd. Yes. Eya Koffi Olomide, Yes. gose Fally Ipupa. Naenda nabeka nyomba. Yes. Buna akorori na pause. Ehe. Gwatema. Natema erori oyo. Ehe. Gwachibeka amo. Yes. Bas, chiabeire. Okay. Amasoesi. Abana muziki buna bono totebe Job iga iga nabo ndamoborie gose nabwate egita nyomba onyore nabwate egita egokorera amasoesi. Aye nobwate nonye na ebuyu nyomba ogokorera amasoesi? Nonye ne chikonu echi. Emekebe nere eria kare nachomanetie, Ehe. kero omosongo bare gochaka kero bachete kong'oyia bono. Okay. Tinkonyetuguta. Noere mpaka rero? Noere. Oh my, thank you so much. Usitupe chungu chungu bagoteba usitupe chungu cha zamani. Thank you so much. Bigochenchanga bichenchanga tetengere omwancho motegereri onye igokuru muna echagete mpaka muna ekorete alafu otomanye kobwata chisimi chiao ekero nabwatire chisimi chiao obaborie amaborio abere atato ot obaa marks Naboigo tomanye kogenderera gochia motwe, ribori ndire ororo ngocha koboria rinene sana. Lakini tari bono iga nkoribori, eye Nkisii FM, emerongo kianda na enye egetone emo, emerongo ebere na kianda, na chidakika chiabutokire magega ye chinsa ikomi na emo chia bono iga marogoba. Ekerengo komanya igoro ya kieke, igoro y'abana b'esukuru, buna bare isiko iga abwo, tobasa kobatiga igo.